Бу сыл балаҕан ыйыгар общественность дьүүлүгэр республика экономическай сайдыытын министерствота Саха сирин 2030 сыллаахха диэри социально-экономическай стратегиятын уонна 2005 сыллаахха диэри турар соруктарын билиһиннэриэхтэрэ. Бу туһунан бүгүн буолбут брифиҥҥэ бырабыыталыстыба председателин бастакы солбуйааччытын эбээнэһин толорооччу экономика министрэ Алексей Стручков иһитиннэрдэ. Докумуон олугун оҥорууга аан дойдутааҕы сүрүн экономическай көрдөрүүлэри Уһук Илин регион сайдыытын торумун Республика сир баайын хостуур бөдөҥ тэрилтэлэр былааннарын болҕомтоҕо ылыахтара. Министр этэринэн, биир бастыҥ соругунан дьону хаарбах аварийнай туруктаах дьиэттэн көһөрүү. Билигин бу программанан үлэ биэһэнчэ бырыһыана туолан турар. Балаҕан ыйын маҥнай күнүгэр диэри 490 тыһыынча квадратный метр иэннээх аварийнай дьиэ суох оҥоһуллуохтаах. Ил Дархан Егор Борисов аһаҕас линиятыгар ыйытыылар киирэ тураллар. Бу киэһээҥҥи туругунан электроннай почтаҕа республика олохтоохторуттан 4 тахса ыйытык түстэ. Сүрүннээн нэһилиэнньэ араас араҥатын социальнай өйөбүлүн итиэннэ нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыыга, суоллары өрөмүөннээһиҥҥэ, ас-үөл, табаар уонна өҥө сыаналара үрдээһинигэр сыһыаннаахтар. Ватсабынан бүгүн эдэр ийэлэр түмсүүттэн үгүс тирээн турар кыһалҕаҕа сүүрбэттэн тахса ыйытык түстэ. Маны сэргэ сибээс бу көрүҥүнэн Ленскэйтэн, Ньурбаттан, республика онтон да улууһуттан элбэх ыйытыы киирэр. Санатан эттэххэ, Ил Дархан Егор Борисовы кытары аһаҕас кэпсэтии республика күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, муус устар 27 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетыгар уонна радиотыгар итиэннэ Саха медиа эфиригэр тахсыаҕа. Бүгүн республика бырабыыталыстыбатын председателэ Галина Данчико 2016 сыллаах выпускник саҥа тыа сирин туһугар диэн устудьуоннар форумнарын кыттыылаахтарын кытары көрүстэ. Кэнэҕэскитин специалист буолаары сылдьар устудьуоннар хамаандалара тэринэн тыа сирин сайыннарыы бырайыактарын оҥорбуттар. Холобура, Таатта улууһугар саҕалааччы фермер эбэтэр Аллара Бэстээххэ дьахтар доруобуйата диэн медицина киинин тэрийии. Ыччат үлэтин Галина Данчикова биһирээтэ уонна бизнес-былааны оҥорууга тустаах министерстволартан өйөбүл баар буолуоҕа диэн эрэннэрдэ. Галина Никентьевналыын көрсүһүүгэ биһиги олох четко поддержка ылабыт диэммит биллибит. Уонна Министерство предпринимательства биһини курьердүүр буолар диэн быһаардылар. Мин проегым рекламно-полиграфическая компания буолан миэхэ оборудованиеларбар үксүн оборудованиеларбар миэхэ үп-харчы наада. Ол иһин кинилэртэн үксүн көмө финансовай өттүнэн. Аммаҕа гимн инспектордара бу дьыл кэмигэр өрүһү туорааһыҥҥа сэрэтии үлэтин күүскэ ыыталлар. Маныаха олохтоохтор сүөһүлэрин, сылгыларын көрө-истэ сылдьалларыгар транспордаах дьоҥҥо өрүһү туораабаттарыгар сүбэлииллэр. Амма улууһугар күн бүгүн икки сиринэн өрүһү туоруур суол баар. Саас күһүн Уус Маайа хайысхатынан итиэннэ Иккис Чакыр нэһилиэгэр суол-иис сабыллан, хаайтарыы саҕаланар. Оройуоҥҥа муус устар 15 күнүттэн Амма өрүһү туоруур бобуллан турар. Статьята 12-16 биир диэн буолар. Ол штрафа 5 мөһөөх, несоблюдение правил требований, предписанных дорожными знаками диэн. Билигин Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо оройуон киинигэр киирэр кыахтара суох. Нэһилиэккэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр анал хамыыһыйа тэрилиннэ. Ас-үөл бородуукта, эм-том барыта баарын кэриэтэ. Өрүспүт ууланна уонна сорох эрдэринэн тэһиннэ. Уубут өрүс уута это уже кыра-кыралаан үрэхтэрбит иһин киллэрэн эрэллэр. Чакыр нэһилиэгэ оттон үйэтин тугар итин өрүс уҥуор олорбута. Онно буоллаҕына баһаарынай чаас балыыһа өттүнэн барыта хааччыллан олорор. 2016 сылга биһи билэммит диэн бука эрэллээхпит. ГИБДД сотрудниктара ГИМС инспектордара кыттыылаах рейдэлэри тэрийэн суоппардарга сэрэтии үлэтин ыыталлар. Үөрэнээччилэргэ нэһилиэк оскуолаларынан сылдьан бэсиэдэлэри тэрийэллэр, транспордаах дьоҥҥо листовкалары тарҕаталлар. Лия Станиславская, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Балыыһа реанимациятыгар сытар ыарыһахха чугас дьонун киллэрбэттэр. Бу туһунан бүгүн Народная фронт былассааккатыгар аһаҕас кэпсэтии буолан ааста. Соторутааҕыта артыыс Константин Хабенскай Владимир Путинныын аһаҕас эфиргэ ити кыһалҕаны эмиэ таарыйбыта. Россия доруобуйа харыстабылын министерствота көҕүлээһининэн улаханнык ыалдьыбыт киһини чугас дьоно көрөрө-истэрэ сөптөөҕүн туһунан былырыын сокуон тахсыбыта. Ол эрээри билигин биһиги балыыһаларбытыгар чугас дьону киллэрэргэ услуобуйа суох. Бүгүҥҥү аһаҕас кэпсэтиигэ балыыһалар уонна реанимация сэбиэдиссэйдэрэ бу кыһалҕаны быһаарыыга туох үлэ барыахтааҕын ырыттылар. Биһиги бу кэпсэтиибитигэр Минздрав үлэһиттэрин кытта пациентскай тэрилтэлэр, общественнай организациялар төрөппүттэрин, бэйэлэрэ кыттааччыларын кытта кэпсэтэммит быһаарсыахпытын баҕарабыт. Бу хайдаҕый билигин бу турукпут уонна хайдах бу приказ үлэлиирин курдук миэстэбитигэр хайдах гынан бу дьоннор, чугас дьоннор ыалдьар киһини кытта реанимацияҕа көмөлөһүөхтэрин сөбүй диэн ол кэпсэтиини таһаараары сылдьабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хаптаҕайдаах комбикорм субботу 15 сыл устата үлэлээтэ. Быйыл Хаптаҕай нэһилиэгиттэн уопсайа 70 эдэр киһи бу собуокка үлэлээбэт. Үлэлээбит эбит буоллаҕына, бу дьон сэрэтии сурук тутан үлэтэ суох хааллылар. 15 сыл анараа өттүгэр 2001 сыллаахха Хаптаҕай нэһилиэгэр бурдугу оҥорон таһаарар улахан промышленнай комбикормовай собуот аһыллан үлэтин саҕалаабыта. Сылга ортотунан 20 тыһыынча туонна уотурбаны оҥорор кыахтаах собуот үлэлээбит сылларыгар икки төгүл 15 тыһыынча туоннаны оҥоро сылдьыбыттаах. Үксүгэр 10 тыһыынча туонна иһинэн сүөһү, сибиинньэ, куурусса бурдугун оҥорон таһааран кэлбитэ. Кэлиҥҥи сылларга собуот государственнай сакаас суоҕунан финансовай туруга мөлтөөн, быйылгы сылга банкротка баран үлэтэ тохтоон, күн бүгүн собуот сабыллан турар. Тоһобуоппут 2001 сылтан ити үлэлиэн тухары постоянно иккилии үстүү сыл үлэлии-үлэлии наар маннык ыарахан финансовай состояние киирэн туохпут балаһыанньабыт ыараан дальше банкрот баран отон үс түөрт төгүл мин өйдүүбүнэн бараартыбыт. Ол аайыттан тэрилтэтэ тэрилтэ сыһаран истилэр. Онтон түбүттэн кыайан өрүттүбэтибит. Аны иккис сүрүн кыһалҕанан собуот территориятыгар баар Эляковка микрорайонугар собуокка үлэлээбит 25 ыал олорор дьиэлэрин электроуот линията собуокка быһа холбонон турбута. Онуоха собуот уокка улахан иэстээҕинэн уоттара арахсар кутталламмыта. Биһиэхэ центральные электрические сети Якутскэнерго иннэ утары баранта биһиэхэ бу үс сылга биһиги кинилэри кытта договор намерение оҥорсубуппут 2 миллион 600 курдук. Онно подстанция 112 киловаттаах, онно 25 киһиэхэ саҥа столба уонна саҥа линия тардыллыахтаах. Хаптаҕайдааҕы комбикормовай собуот үлэтэ тохтообута Хаптаҕай нэһилиэгин олоҕор-дьаһаҕар улахан охсууну аҕалан, 70 киһи үлэтэ суох хаалбыта ыарахан балаһыанньаны үөскэттэ. Мантан үгүстэрэ элбэх оҕолоох ыаллар. Биһиги правительствобыт, быһыт хаһаайыстыбата министерствота сөптөөх дьаһалы ылыа диэммит сүрдээҕин эрэнэбит. Онон бу кыһалҕа сотору кэминэн быһаарылларыгар үлэтэ суох хаалбыт собуот үлэһиттэрэ уонна Хаптаҕай олохтоохторо эрэнэ күүтэллэр. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Анылап кудук биир ыйынан сайыҥҥы хонукка үктэниэхпит. Маныаха быйылгы кыстык хаамыытын бүгүн туһааннаах министерство оперативнай ыстаабын мунньаҕар ырыттылар. Ол кудук бүгүҥҥү туругунан республика үрдүнэн 108 тыһыынча тонна от хаалан сир көҕөрүөр диэри тиийиэҕэ. Эдьиийдии быраат Ульяналаах Иннокентий халлаан суһуктуйда да түбүк үөһүгэр. Быйыл 37 сүөһүнү кыстаттылар, олунньу ыйтан сүөһү ас төрөөн ынахтарын күҥҥэ үстэ ыыллар. Сенаж атылаһаммыт, сиэтэммит билигин үүт бөҕөтүн иһин ыалырабыт, күн аайы биһэнни киилэни туттара олоробут. Нам улууһун Бартыһаан нэһилиэгэр быйылгы кыстык эриэ-дэхси ааһан эрэр. Күөххэ үктэниэххэ диэри түөрдэн туонна оттоохтор, нэһилиэк үрдүнэн икки сүүстэн тахса ньиирэй эбилиннэ, отучча кулун төрөөтө. Первостепенная задача халаан уутун этэҥҥэ аһарыы, оҥотон оттон сайылыкка көһүү. Нэһилиэккэ Кубалаах СХПК баар, километр сайылыктаах 100 төбө, 100 төбө налаххар нэһилиэктэн чаҕаны дьонтон хомуйан. Күн бүгүн республикаҕа саҥа төрүөҕү ааҕан туран 216 тыһыынча хороҕор муостаах баар. Онтон сыспай сиэллээх ахсаана 177 тыһыынча буолла. Ааһан эрэр дьылга хоту улуустар окко-маска арыый ыктарбыттара. Онуоха бүгүҥҥэ былааннаммыттан 92 бырыһыана тиэрдилиннэ. Онтон эбии аһылыкка тохтоотоххо, Аллараа Бэстээх баазатыгар 5 тонна саппаас баар. Сылгы быйыл эми былырыын курдук аһылыкка киирдэ. Сорох улуустарга, Холуй Ньурба улууһугар оройуон дьаһалтата оперативно үлэлээн үп-харчы көрөн хаар халыҥар сүрдээн көмөлөстүлэр. Быйылгы кыстыкка сүөһүгэ сылгыга сыстыганнаах ыарыы тарҕаммата. Билигин ветеринардар саҥа төрөөбүт ньирэйдэри көрөллөр-истэллэр, маны тэҥэ сорох хаһаайыстыбаларга сибирскэй язва утары вакцинация оҥороллор. Былырыыҥҥы сылга хабыллыбатах төбөлөрбүтүн оҥороммут иммунизированнай, холобура сибирскэй язва утары иммунизированнай поголовье 100 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Биһиэнэ ол вакцинация биир сылга сроктаах буолаллар. 12 ыйынан иммунитет үөскүүр. Былаан быһыытынан быйыл 77 тыһыынчаттан тахса туонна үүт соҕотуопкаланыахтаах. Бүгүҥҥү ынах сүөһү уопсай ахсааныттан 37 бырыһыана төрөөн, үрүҥ илгэ эбиллэр. Үүт авансатын хаччыта улуустарга тиийдэ. Онон бу хуол быстыан иннинэ хааскы ыһыылаларыгар уонна хайыҥ үлэлэргэ бэлэмнэниигэ үп-харчы миэстэтигэр тиийэн билигин хаһаайыстыбалар уже. Хайыҥҥы үлэлэрин уже баһаарынан эрэллэр. Сайыҥҥы хонукка үктэниэхпитигэр диэри лоп курдук биир ый хаалла. Аны салгыы сайылыкка көһүү от-мас түбүгэ эрийэн, тыа үлэһит дьонугар түбүк уҕараабат. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Нам улуһун киинин ыччата Эдэр гвардия акциятыгар кыттыһан улуу политическай деятель Максим Кирович Аммосов памятнигын чугастааҕы сирин бөхтөн ыраастаатылар. Сайдыылаах улуус ыраас туруктаах буолуохтааҕын өйдөөн, сонун тэрээһиҥҥэ быһа холоон биэнтан тахса киһи таҕыста. Эдэр быраастар, учууталлар түмсүүлэрин чилиэттэрэ, волонтердар көхтөөхтүк кытыннылар. Бэл бу Молодой гвардия акциятыгар кыттыһан тураммыт Ленскэй нэһилиэк уонна Усанан Нам улуһун ыччата бу эдэр учууталлар, эдэр быраастар уонна волонтердар буоламмыт бу маннык бу Максим Кирович Аммосов улуу убайбыт Аммосов тугун площадын араастык тутарга киэн тутта ханыы хайааммыт бэйэбит оннук араастык субботник тэрийэммит усан өрүлүһүйдэбит. Аты уонна бу Нам улууһугар бу элбэх киирии-тахыы буоларын буоларынан сибээстээн бэйэбит бу Нам улууһун ыччаттар, эдэр ыччаттар бэйэбит араастык дьаһартахпытына биирдэ эрэ бу улуспут үүнэн хайдан хайда туруо диэммит хайыыбыт. Ойулуур дьүһүннүүр музей быыстапкалыыр саалатыгар Саха Республикатын искусствотун үтүөлээх деятелэ Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Марианна Лукина «Арыылаах маар» диэн анал быыстапката арылынна. Худуоһунньук арыылаах акриловай кыраасканан, харандааһынан ойуулаабыт бэрт сонун хартыыналара көрдөрүүгэ турдулар. Быыстапкаҕа уопсайа 128 үлэ киирдэ. Марианна Лукина дэгиттэр уруһуйдьут буолан, айымньыларын нөҥүө көрөөччүгэ ис санаатын холкутук тириэрдэр. Хас биирдии хартыына төрөөбүт дойдуга олоххо тапталы кэрэһилиир ураты тыыннаах. Быыстапка муус устар 25 күнүттэн үлэлиэҕэ. Арыылаах Мар диэн мин ийэм төрөөбүт алааһын аата. Биэс сыллааҕыта выставкалаабытым музейга. Бу буолла биэс сыл ааспытын кэннэ эмиэ выставкалыыбын. Уопсайынан худуоһунньук выставкалыахтаах. Мастерскойга соҕотоҕун олорон хартыына уруһуйдуур. Онтон эбэһээт дьону кытта хартыыналар кэпсэтиэхтээхтэр. Оннук дии саныыбын. Салгыы биэриини Павел Танин ыытыаҕа этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Английскайды учуутал диэн тыл туох диэн буоларый? Picture. О, сыыһа, Вася! Вася, английскай тылы бэйэ кытта үөрэн. Бэлэм бол плюс хаһыат саха мукуйалаах үгэһиттэн, тылыттан, өһүттэн, төрүт культуратыттан тирэх ылан, аан дойду аартыгын арыйар бигэ тирэххит буолуохтун. Сурутуу индексэ В 32 30. Стройград маҕаһыын оҕуруокка уонна даачаҕа туттуллар тэриллэр. Парник, теплица, пленка уоҕурдуу, эрэһиинэ саппык арааһа, тачка, шланга, лейка биэдэрэ, удамыр сыана табаар эгэлгэтэ. Стройград маҕаһыын Жарницкая уулуссаҕа 748 748. Весенняя ярмарка у Растора. Скидки до 50%.